Ini jelas sepele. Lima untuk bilang oh yes, itu lah tanggung orang sepele masih. Kesini lagi masyarakat masih. Dia masih suara ini masih. Tunjukkan suara lima. Penonton biasa. Semua musik itu. Mohon perhatian yang merasa kehilangan putranya bernama Aldi dari Tegalarung ditunggu di pentas. Sekali lagi mohon perhatian bagi bapak ibu yang merasa kehilangan putranya ditunggu di pentas. Aldi dari Tegalarung. Terima kasih. Ayo dengan keputusan dihitung bareng salaku, habis itu kembali ke tempatnya parkir masing-masing. Ayo terus bareng-bareng semuanya. Musuh minion.
Bisa. Hei, hei,